Ganol pnawn ar ffarm llwyn Styffelyn Defynog ac mae gethyn a'i frodyr Huw a Hywel yn cael egwyl o rwyna tra'n aros am y milfeddyg. Ond nid ymweliad cyffredin ydy hwn. Mae'r milfeddyg yma i brofi'r gwartheg i gyd am y diciau. Good afternoon, here we are again. Hello, Geffen. Hi. Hello, Hugh. Hello, All right. Hal. Back into it, buddy. Yeah. Let's go for it. Yn ffermio bron i 1,000 o erwau gyd mewn partneriaeth a'i frodyr, mae gethyn ar teulu yn magu 2,200 o ddefed a ryw 100 o wartheg signo croes limousin. Dydy'r busnes erioed wedi cael ei effeithio gan y diciau o'r blaen, ond ym mis Ionawr, fe ddath y diwrnod roedd gethyn ar teulu wedi bod yn ei ofni ers tro. Roedd rhai o'r gwartheg wedi taro ar clwy. 86477. Mi werthon ni ran fwy ar lloi nôl yn November yn Ponsenni a wedyn ni cethon ni'r herd test ar un llo oedd yn inconclusive. A fel oedd hi'n digwydd, oedd gyda ni 10 buwch a 10 llo mewn un ca. A ni wedi cadw nhw ar wahân achos oedd y lloi ddim cweit digon o maint i fynd i'r caf sil. Ac fel dwi'n gweud, oedd yr un llwyn wedi dod lan yn inconclusive. Ac mewn 60 days cethon ni herd test wedyn ni gyfan gwbl. Ac mi ffindon ni mas bod y 10 llo o'r cae na wedi mynd i lawr ac cethon ni sioc enfawr a gweud y gwir. A nid ond y 10 llo, oedd na 10 buwch yn y bwns yna. A fel oedd hi'n digwydd, oedd yr anifeiliaid i gyd yn bwyda allan o caff crip. Ac mae'n amlwg erbyn hyn bod rhywbeth arall wedi bod yn rhannu'r crip gyda'r lloi yma. Felly, beth oedd hanes y fiwch yma te? Wel, oedd yr fiwch hyn, oedd hi'n bach yn cheeky, a beth oedd hi'n neud, oedd hi'n secu ffen mewn y dan yr crip feeder, a dwy'n y blawd oedd yn cwmpo fel oedd y lloi yn bita, ac mae'n amlwg bod hi wedi cael ei infectio yr un fath ar lloi. Felly, gethyn, da chi'n argoediedig, mae'r mochyn deiar oedd yn rhannu bwyd y gwartheg, a dyna beth oedd yn ei heintio nhw? O, bos, na goni bai. Oedd y lloi yn i gyd, ond y lloi mag, yn bod nhw i gael ei cadw ar wahân trwy'r haf. Wel, cethon nhw ddim i enni tan mis Mei, June, cethon nhw i enni. So o'n nhw mag, o'n nhw'n un bwnsyn, o'n nhw gyd yn byta o'r un man, ac oedd y fiwch, hi oedd yr unig un allan o'r 10 oedd yn byta gyda nhw, oedd y 9 arall ddim yn cymeryd dim sylw o beth oedd yn mynd ymlaen. Oes na foch yn y cae na te, neu'n gyfagos i chi? Wel, ni'n gwybod bod yna setiau i gael o fewn rhyw 100 milltir o fyna yn yr cwm agos, lle mae yna broblem wedi bod ers rhyw 6, 8 neu 10 mlynedd erbyn hyn. Felly, beth di oblygiadau hyn i'ch busnes chi? Pa gyfyngiadau sy'n arna chi? Wel, da ni'n gorfod profi bob 60 diwrnod nes bod ni'n cael 2 test clir. So heddi di'r test gyntaf nawr a dyn ni just croesi'n bysedd pan byddwn ni'n darllen bydden nhw wedi mynd yn glir. Achos wrth gwrs mae hwn mewn effeithio arno ni, ond dyn ni'n teimlo'n euog iawn fel betai, achos ni di roi cyntaf i gael yn yr ardal hyn. Ond oedd e ddim yn hollol yn isgwyl a gweud y gwir. Mae wedi bod yn yr cwm nes y draw man hyn a dyn ni'n byw ar y ffin fel betai a mae wedi croesi'r ffin i fan hyn a dyma'r achos cyntaf dyn ni wedi cael yn yr ardal hyn a mae'n anelu nawr at tuag at Cwm Senni os na gallwn ni cnocferi ben yr wythnos yma, wrth gwrs. O'ch chi sôn bod chi teimlo'n euog y fanna. Sut ymateb chi wedi gael gan eich cymdogion? O, mae rhaid i fi weid yn cydymdeimlad na beth ni wedi cael, achos i ni gyd wedi bod yn y sefyllfa le mae ni wedi bod yn edrych yn o'r safbwynt. It's not a case of if, but when, a mae'r when wedi dod a mae wedi cyrraedd yma. Be dyn ni'n gobeithio nawr yw gallwn ni cnocferi pen man hyn a cadw allan o'r cwm yma mwyn lles pawb. Mae'n gyfnod prysur ar ffermydd y teulu ar hyn o bryd. Mae'r wyna yn ei anterth, felly hefyd y lloiau, ac mae effaith y profi a'r cyfyngiadau arnyn nhw yn poeni gethyn. Os wisech chi'n gofyn i mi pindi'r wythnos prysyrau o'r flwyddyn, fi credu mwy na thebyg ta wythnos hyn ydy. Odyn, dyn ni'n wyna, dyn ni'n canol lloi a dyn ni'n gorfod cael pobl chwanegol a wythnos hyn i helpu ni nawr gyda'r i testo'r anifeiliaid yma. So mae'n agostau. A nid hon hynny, beth am reputation y fiches, achos chi'n bod dros y blynyddoedd i ni wedi adeiladu prynwyr ffyddlon iawn am y lloi dyn ni'n cynhyrchu. Dyn ni'n cynhyrchu ar gyfer y fachna sydd gynnon ni. Ac dwi'n teimlo'n euog iawn nawr yr holl ofid. Dyn ni wedi chosi i'r bobl werthfawr hyn, a dwi wedi erbyn hyn cysylltu ar ran fwyaf nhw i amddiheuro a i'r byddion nhw mewn ffordd, a fydden nhw'n cael alwad un o dyddiau yma eisiau testio gwartheg Cwm Rhynech. Ond mae yn cydnabod y galla'r sefyllfa fod yn waith. Dyn ni'n lwcus iawn mewn un ffordd, achos gyda ni ddim byd fan hyn, allwn ni ddim yn newid, allwn ni brynu mewn fori rhywbeth yn debyg i beth sydd gynnon ni heddi. Wrth gwrs, mae yna hanes sydd ddim nhw gyd, chi'n bod, a dych chi'n eisiau colli nhw.
Ond gallai ddim a gweud bod yna genedlaethau o bridio ofalus wedi mynd mewn i un yn nhw. So o'r safbwynt hynny, dyn ni'n lwcus iawn. Gyma hon ydy'r ffarm gyntaf yng Nghwm Senni gael ei tharo at TB. Mae Gethin yn poeni am effaith y clwy ar gynlluniau'r ffarm a'r ardal yn ehangach. Wel, os edrychwch chi yn y fachnadwydd nawr, mae'r lloi signod da stor gorau. Mae'r niferoedd wedi mynd i lawr, dim os am hynny. Maen nhw wedi mynd ac dwi'n sicr mae hwnnw rhywbeth i wneud ar dicau. Mae lawer o bobl wedi rhoi'r gorau iddi. Mae hwnnw'n gwestiwn bydd rhaid i ni gwynebu yn y dyfodol. Os na gallu gwaredu'r peth hyn yn y misoedd nesaf. Neu lle mae rhaid i ni newid y system yn hollol a mynd o gwerthu lloi signo i besgu gwartheg. Os gyda ni ddim o'r gwell, os gyda ni ddim o'r buildings, allan ni byth a wneud. Dwi'n tybio bydd rhaid i'r gwartheg i fynd. A na beth dwi'n poeni am mwy na ddim, gobeithio i ddiw bod yr gwartheg ddim yn mynd i diflannu cyn bod y cae yn diflannu. Waw, mae hwnna'n dweud mawr nawr. Odi, a mae'n serious iawn ac dyn ni wedi clywed yr holl sôn a mae rhaid i mi weid cododd y galon ni rai blynyddoedd yn ôl pen wnaeth Elin Jones gyhoeddi bod nhw'n mynd i wneud rhywbeth ynglyn â'r ticau a bod nhw'n mynd i difa moch ddeir yn rhai o'r ardaloedd lawr yn y gorllewin. Ond anffodus mi newidodd rhywbeth dros nos a dyn ni ddim wedi symud ymlaen un cam bach ers hynny ac mae rhywun yn edrych ymlaen i clywed nawr os oes rhywbeth yn mynd i ddigwydd yn y dyfodol agos.